Ukunani aallakaatitani timikkut aalaneq sammivarput. Qanorlu inuttut peqqinnerulerlunilu nuannaarnerulertoqarsinnaanersoq. Timi tarneq anersaarlu oqimaaqatigiikkaangata peqqinnerulertarpugut. Pinngortitaq, kulturi, ilaquttat, ataatsimooqatigiiffinni peqataaneq, pilineq, meeqqatigiinnerillu ilaatigut tassaapput peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pitsaasumik sunniuteqartartut. Imminut inuunerisamillu iluarisimaaruteqarnerit qasujaassusilimmik timeqarnertulli pingaaruteqartigaat. Peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaarutillit suulluunniit eqqumaffigivisigit? Ilisimagutsigit immitsinnut avatangiisitsinnullu pitsaanerusumik iliuuseqarsinnaanerussaagut. Pissutsit peqqissutsitsinnut aamma atugarissaarnitsinnut pingaarutillit takussutissiap uumap takutippai. Inuiaqatigiit uagut pilluta ilisimasat aamma Issittoqarfimmi inuit aamma kalaallit aamma peqqinneq pillugit ilisimatuussutsikkut atuagassiat tunngavigalugit taanna suliarineqarpoq. Takussutissiaq innuttaasut peqqissusiannik Ilisimatusarfimmiit ineriartortinneqarpoq. Inooriaaserput, ukiuvut, suiaassuserput aamma inuunitsinni atukkavut, tassa takussutissiami pullartaasap talerperlermiittut peqqissutsitsinnut pingaaruteqarput. Tamanna amerlanersatta ilisimaarivaat, kisianni eqqarsaatigiuaannarneq ajorparput, peqqissuserput aamma atugarissaarnerput allarpassuarnut aamma tunngassuteqarmat. Inuunerinneq, inuit ataasiakkaat namminneq inuunermik ataqatigiinnerannik aamma isumaanik misigisimanerannik aallaaveqarpoq. Najukkami naleqartitat aamma nakooqutit sumiiffimmiit sumiiffimmut assigiinngillat, aamma taamaappoq unammilligassanut tunngatillugu. Najukkami naleqartitat najukkatsinni ileqqutoqqanut inunnut imaluunniit pinngortitamut attuumassuteqarsinnaapput. Kulturi naleqartitanut malittarisassanut aamma ileqqutoqqanut tunngavoq. Tassa imaappoq pissutsit kikkuunitsinnut pilersitsisut. Kulturi aamma oqaatsitsinniippoq. Oqaatsit aqqutigalugit ileqqutoqqavut aamma ilisimasavut allanut avitseqatigiissutigisarpavut. Ilaquttat aamma ataqatigiissuseq kinguaariinni atugarissaarnitsinnut pingaarutilimmik tunngaviupput. Ilaquttat tassaapput nuannaarutitsinnik aamma aliasuutitsinnik avitseqatigisartakkavut. Ataatsimoorfinni isumaqarluartuni peqataaneq peqqissutsitsinnut atugarissaarnitsinnullu pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilaquttat ataatsimoorfinni pingaarnerpaat ilagivaat. Qangaaniilli nerisarisartakkavut kalaalimerngit aamma pinngortitaq imminnut aamma ataqatigiilluinnarput. Aamma kalaalimerngit misigissutsinut ilisimasanut aamma ataatsimoorussamik kinaassuseqarnermik misigisimanermut attuumassuteqartorujussuupput. Pinngortitaq aamma uumasut timikkut tarnikkut aamma anersaakkut peqqissutsimut atassuteqarput. Inuk pinngortitamut atasorujussuuvoq. Timi tarneq aamma anersaaq. Timip tarnerup aamma anersaap takussutissiami nigalimmiittut tamaasa ataqatigiissippai. Peqqissuseq, atugarissaarneq aamma inuulluataarneq peqqissutsitsinnut pingaarutilinnut tamanut oqimaaqatigiissitsinissamut tunngapput. Pitsaasumik inuuneqalernissatsinnut ilisimasaq taanna peqatigiilluta atortigu. Kulturi timikkut tarnikkut anersaakkullu peqqissutsitsinnut qanoq pingaaruteqarpa? Kulturi naleqartitatsinnut, ileqqutsinnut, ileqqutoqqatsinnullu tunngavoq. Tassa imaappoq pissutsit kikkuunitsinnut pilersitsisut. Kulturi aamma oqaatsiniippoq. Ileqqutoqqavut oqaatsit atorlugit ilisimasagut kinguaariinniit kinguaariinnut ingerlateqqittarpagut. Pinngortitamiittarnerup pingaarutaa Issittoqarfiit sanilerisagut assigalugit pingaartitarivarput. Kulturitta aamma timimik aalatitsineq nuannersua meeqqatsinnut ingerlateqqissallugu pingaartuuvoq. Maligia illit qajartortarnerup silarsuaaninngaanneerputit. Qajartortarnerup ingerlatiinnarnissaa ilinnut qanoq pingaaruteqarpa aammalu qanoq iliortarpit? Una massakkut inersimasunngorninni pingaartippara uku kinguaariit nikinneranni inuusuttut meeqqallu sungiusarnissaat taakku uummatami ingerlatitseqqittussat. Tassa taanna isumannaarsinnaagaanni qajartornerup ingerlateqqiinnarnissaa siunissami taanna qulakkeersinnaavarput. Aamma uani pingaaruteqartorujussuuvoq meeraallungali qajartorneq aallutarilernikuugakku. Nalunngilara inersimasunik sungiusaasoqarluni pikkorissunik qanoq pingaaruteqartigisoq. Taava taakkua utoqqaliartorneranni uagut sungiusaaneq tigullugu inuusuttunut ingerlateqqinnissaa tassani pingaaruteqartorujussuuvoq. Timikkut tarnikkut anersaakkullu qanoq qajartorneq ilinnut sunniuteqartarpa? Aallaqqaammut timikkut eqqaassagaanni siuligut ukua qangarsuaq, qajaq ukiuni tusindilinnut atugarisimasaat eqqarsaatigisarpara taamanikkut sakkut, ullutsinni sakkunut sanilliullugit atorsimasaat, massakkumut sanilliullugit taama oqatsiginngimmata. Taavalu qajaq soorlu assersuutigalugu ilinnut sanassagaanni timinninngaanniit aallaaveqartariaqarpoq, tassa timivit uttuutaat. Assersuutigalugu soorlu pisiniarfimmukarputit miatagooq skuunik qarlinik tujuulummillu pisiniarputit. Taava taakkua soorunami naammagisatit pisiarerusussavatit. Taava tassaniippoq qaannioqqaarnermi ilisimasassat pingaaruteqartorujussuit siulitta pilersissimasaat timivit uuttuutaat timillu uuttuutigalugu qaannavit sananissaa. Tassanngaanniit tassa qajaq pilersarpoq. Imatut oqaatigineqarnikoq utoqqarninngaanniit tusaanikuuara. Timivit ilassutaa imaanut nuukkuit imarmiutanngussaat. Tassanngaanniit aallaaveqarpoq taava ameraanni tullinnguuttarput ilinniagassat. Tassanngaanniillu ilinniarnermi piginnaasaqalernikkut tassa makittarisiniarneq, mallit sarfat, silassarlu, taakku suleqatigiinnerit aallaavigalugu qajaq ilinniagassaaq ajornaatsuinnaanngilaq. Taava makittarissisimaguit kinngusaariaatsit assigiinngitsorpassuit siulitta pilersissimasaat tassa imminut isumannaallisaanermut annaanniarnermullu tassa pingaaruteqarluinnartut ilagivaat. Taava tassanngaanniit tassa unammillernartui timikkut aamma tullinnguuttut ilaqqikkiartortarput soorlu unammillernartuusinnaavoq anorersuartumik qajartorneq. Tassanngaanniit qamuuna nukittusariaqarputit taavalu timikkut. Tassa imaannaanngitsorsuugami aamma taamatut avalassagaanni piareersimanissaq taavalu piginnaasaqarluarnissaq. Uanga tarnikkut tarnigissaatigisaqaara imaaniileraangama soorlu ilaanni qatsungasorsuarmiluunniit sikutarasaartumi pinngortitarsuarmi taanna tarnigissaatiginerpaasarpara qajartorujuerluni nipaassuaq. Suna avatangiisoq, suna tamaat qarasarmiu imaalaarlugu. Tassa uani pingaaruteqartorujussuusarpoq taanna aamma tarnigissaatigisaqaara. Illit nammineq qanoq ilikkarpiuk qajartortarneq? Taamani eqqaamavara nuunnguamikkatta Sisimiuni ersiinnarlugit qajartortut initsinninngaanniit. Taamanikkut tassa isiginnaarusaartarlugit, usoriuartarlugit. Taamaallunga qaanniorfimmut ammukarpunga. Ittuukujullunga nipaatsuugamami aamma. Nalugakku qanoq ilannguteriarnissaq qujanartumik atuaqatigiiulluta sisamaannguatsiarpugut taamanikkut. Ilaasortanngoriarluta misiliillattaalerpugut peqatigiiffiup qajaataaninngaanniit tassanngaanniit tassa aallartippoq qajartortarnera. Tassanngaanniillu tassa nuannersutaa nuannarinermut pinngitsoorsinnaajunnaartutullusooq suli massakkumut. Taamanimiilli massakkumut ukiut qassinngorpat 28-nngussapput qajartorneq ingerlakkakku suli massakkumut nuannaralugu. Tassa ingerlappara. Eqeersimaartuuneq ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Eqeersimaartuuneq uannut qanoq sunniuteqartarnersoq. Tassa timersorsimatillunga. Timera atungaatsiarsimatillugu. Asimiissimatillunga, imaaniissimatillunga. Taanna misigikkajunnerusarpara timera qasoqqalaartoq. Angerlarluni suna tamarmi eqqissisimanarnerusartoq taavalu illup iluani fjernsynerusaarneq, spillerusaarnerminngaanniit silamiinneq, asimiinneq imaluunniit tassa imaaniinneq. Tassanngaanniit pissarsiarisarpakka. Taakku siulliit takititai Triple Jumpi, pingasoriit pissilluni uummarluterlugit. Qanormi puttaarnermik pinnguaataasarpoq. Soorlu siku qupeerarsimagaangat pinnguarfigineqartarpoq. Aamma scissor, qamma? Scissor board jump. Scissor board jump. Taanna atorlugu aamma pinnguaatigineqartarpoq. Massakkut unammersuarmik materneqartarluni. Taanna kneel jump aamma, seeqqumerluni pissinneq siumut. Aamma sikumi aalisarluniluunniit puisinniarluni sikumi. Sikoq saappat imaluunniit quperiaannaassappat taamatut inissisimalluni. Piareersimasarpoq nikivipallattariaannaanissamut. Taava qimaalaariaannarluni. Nikivippallakkiarlugu qimaasaariaannarluni. Pakassummik silarlutsillugu immaqa qangakkut unammissutigisarpaat pinnguarlutik. Assigiinngitsuusarpaat nukiit atortartut. Head pull, taanna aamma unammissutigineqartarpoq nukkassaatigalugu soorlu silarlukkaangat assinganik. Aamma nukittuneqqusaattarsimassapput nuannarinerlu, aliikkusersorujussuarlu, qiterlerminneq assigiinngitsorpassuit pinnguaat immaqa amerlasoorujussuupput ila. Ila naluarput ulluunniit immaqa. Two foot, aamma takutitagut taakku two foot, one footilu. Taamani telefoneqanngikkallarmat imaattoq ungasiani attaveqatigiittaallarmat timi atorlugu aamma attaveqatigiittaaramik. Taava two footeraanni isumaqarpoq piniartoq pisaqarsimanngitsoq. Pisaqarsimasoq. Aa. Taava one footi pisaqarsimanngitsoq. Aa. Taava ungasiani kalerrisaartarput. Immaqa qaqqami sissami nunami taamatut. De udendørs aktiviteter og tilbud, der er til børn og unge, er jo ikke ligesom museets kerneopgave. Men jeg ser det som en del af museets virke, at man kan sætte kulturarven i omdrejninger i nutidige udgaver, eller ligesom tilpasset børn og unge af i dag. Derfor har vi nogle tilbud, for eksempel om at have værkstedsarbejde, hvor børn og unge kan komme om aftenen og arbejde i vores værksted, der er tilknyttet Blivende Boplads. Og derudover har vi jo så også fundet ud af, at der faktisk ikke er ret mange børn og unge i dag, som er klar over, at deres forfædre gik på jagt med bue og pil. Og i forbindelse med, at vi forsøger at rekonstruere bue og pil, så har vi så også startet et hold for bueskydning. Og på den måde ligesom opleve, at man bruger sin kultur og sin natur i sin hverdag, og forhåbentlig finde styrke i, at man beskæftiger sig med noget, som er konkret fra ens nærmiljø, men samtidig også forhåbentlig giver deltagerne en fornemmelse af, at man tilhører en kulturkreds, og man er stolt over at tilhøre den, og man er stolt over at kende de elementer fra den, som kan tages frem og anvendes i en moderne hverdag. Som større børn og som voksne vil føle, ja, det er mig, og det er det, jeg repræsenterer. Ane Mette toqqaarnikuuara peqqutigalugu qanoq pikkoritsigisoq takusinnaagakku. Taava illoqarfimmi nakkaannajuilluni qanoq pititsiuartarnera erseqqaarittuugami pikkoriffigivaat taanna. 2015-imi kammalaatima ilaserinikuugaminga sungiusarialerluni. Taava ilaginikuuakka tassanngaanniit aallartippunga. Uanga taamani aamma aallartippunga kammagiga ilaserigaminga. Apersaqattaartarami misileeqqullunga. Taava misiliigama ataatsimoorsuartaarama nuannikuluurtarlutik. Taava ikioqatigiilluarlutillu imminut unammillerneq. Imatut akerariinnatik unammineq ajoratik imminut unammillutik ikioqatigiillutallu ilikkagaqarnermut. Taava tarnikkut aamma nuannertarnermut. Arctic Sportimi anersaarput ikioqatigiinneq, imminut tapersersoqatigiinneq, taavalu imminut qaffarsarneq, anersaarput taakku pingaaruteqarput aamma qanga kalaallit aamma taamatut inisarmat imminut ikioqatigiittarlutik uninngaannarnata isigiinnarni. Kulturi anersaaq tammannginniassammat soorlu Arctic Sport anersaava. Taavalu nukipaariinnarnissaa uninngavallaannginnissamullu. Inersimasuniit ilitsersuunneqarnikuuvugut qanoq aallarteqqaaratta taamani qanoq pississanerluta ilikkarparput. Taava sunngikkiartornerani aamma ilitsersuuttarpaat qanoq iluarnerinersoq. Taava massakkut ilikkarnikuuarput aamma internettikkulluunniit nammineq ilikkarnikuusarput. Uku basketballertartut pissittariaasat immaqa ilaarnipajaarlugit ilikkarnikuuarput. Taava aamma meeqqanulluunniit ilikkartitseqqissinnaavugut puiunnginniassagatsigu imaluunniit tammannginniassammat taanna teknikkerluunniit. Tassa pingaaruteqarsorivara uanga nammineerlunga qajaq aallutilerneraninngaanniit ima siuligut aamma eqqaasarakkit. Tassa siuligut qajaq inuuniutigisimavaat. Inuuniutigisimanngikkaluarpassuk qanga kalaallit. Ilungersorlutik ukiorsuaq anigortarlugit aasakkullu piniartarnerit tamakkua eqqarsaatigissagaanni ullumikkut immaqa tamaaniissimanavianngikkaluarpugut inuuniapiloorsimanngitsuuppata siuligut. Tassa taanna uanga qamuuna tigunikuuara. Taamaattumik meeqqakka qajartortalerumammata ingerlaannarlunga akuersillunga nuannaajummerlungalu. Taanna akornikuuara. Taavalu qaanniullugit qajaq aallukkusummassuk taava qaanniuppakka, qajassaqartikusuppakka aamma qajartortartuutillugit mikineraninngaanniit. Kisianni nammineerlutik massakkut inuusuttuaranngorlutik qaanniorneq misilittagaqarfigilereerpaat. Isumaqartorujussuuvoq uagutsinnut ilaqutariinnut. Siullermik tassa uanga aallartikkama qajartortarlunga nuliara qajaq aqqutigalugu aamma naapinnikuuara. Qajartortalerusuttut taamanikkut tassa aallartippoq. Tassani aamma nuliama pigereernikuuaa qajarissamik qajartortareernikuusimagami. Taava taamaalilluni kalaallit qajaanik ikaarsaarnerani aamma ima aappariittut ingerlanikuuarput. Taavalu meeqqiuleratta marlunnguanik meerartaaratta, mikisuaraneraninngaanniit taakkua qajartorumanikuunngillat, kisianni aatsaat angisuunngulaarnermi nammineerlutik qajartorumanermata, qajartortalermata. Tassa aallullualerparput aatsaat iluamik. Taava soorunami aamma oqarnittut ukua siuligut eqqarsaatigalugit ilaqutariittut pingaartipparput. Qajaq qanoq uagutsinnut isumaqartigisoq. Qajartoraangama misigissutsit assigiinngitsorpassuit pigisarpakka. Immaqa soorlu qatsungasumi qajartorusaarneq eqqissiivillunga imatut tamaviaaruteqarnanga qajartoraangama qatsungasumi soorlu immaqa pinngortitaq nipaassuseq imarpalaaq. Uumasut, puisit, arferit naammattoortarnikuuakka aamma qanimut. Ilaatigulluunniit puisit apunngajallugit aamma puigoriataarnerini aamma misigisarnikuuakka. Unammersuarnissami sungiusarnermi tassa aamma eqqarsaatit unammersuarneq ajugaanissaq, siuttuni ilaanissaq, imaluunniit ajugaanissaq piinnanngikkaluarlugu kisianni unamminissaq. Ila taanna assorullu sungiusarneq aamma immikkuullarissuuvoq. Taavalu immaqa aamma pinialunneq soorlu appanniartarnikuugatta, appanniartaratta aamma qaannamik. Taanna aamma misigissuseq pissanganeq uumasut appat naammattuinissaq, pisaqarnissaq, aamma taanna misigissuseq immikkuullarissuusarpoq. Taavalu aamma anorersuartumik qajartorneq aamma taanna immikkuullarissuuvoq. Anori sakkortusilluaraangat, malerujussuarileraangat taanna avalakkaangatta aamma pissanganeq, pissangaammilaarneq anorersuarmik ila assuleraangatta nikippiassannatalu paarsinnaasaratta anorersuavissorsuanngoraangat. Oqqumakaleraangat kaassalisaarneq. Taanna sukkasuumik paariarnerit tassa nuannersoq pissanganartut. Taanna aatsaat iluamik nuannisalertarpoq immaqa tassani sungiussisimasut qajartuleraangat tassani. Isigalugit anorersuarmik qajartoreersimallutik imaat imminut oqaluttuaqattaatilaangata. Takuneqarsinnaasarpoq qanoq imaat pissarsisimatigalutik qamuuna nammineq. Taavalu nuannaarlutik, qiimallutik oqaluttuaqattaarnerit assut nuannertarpoq isigalugit taamatut. Massakkut takoreerparput kulturerput aallaavigalugu timerput aalatikkaangatsigu timikkut tarnikkut anersaakkullu eqqissisimanerulertartugut. Kulturerput naleqartitagullu pillugit meeqqatsinnut ernuttatsinnullu ingerlateqqinnissaa pingaaruteqarluinnarpoq. Tunuliaquterput oqaluttuarisaanerpullu nalunngikkaangatsigu tulluusimaarnermik nuannaarnermik toqqissisimanermillu tunisarput. Immaqa kulturikkut inooriaaserput soorlu piniarneq pilinerlu ulluinnarnilu timimi aalaneq ataqatigiilersikkusussavatit meeqqannullu naleqartitat pitsaasut ingerlateqqillugit. Periarfissanik ulikkaarpoq aajukulu siunnersuutit assigiinngitsut. Meeqqatit qitornatillu pinngortitamugaqatigalugit paarnartariarlusi, kuaninik aallerlusi imaluunniit naasortariarsinnaavusi, meeqqat ilagalugit sammisaqarlusi. Nunatta pissarititaa pillugit meeqqat oqaluttuussigit, ukiullu ingerlanerat malillugu piniagassat assigiinngitsut eqqartorlusigit. Assersuutigalugu meeqqatit aalisariaqatigalugillu piniaqatigisinnaavatit, taamaasillutit ilisimasat pingaarutillit kulturitsinnut tunngasut ingerlateqqissavatit, ataatsimoorlusilu taamatut sammisaqaqatigiillusi. Pililerussi meeqqat nassarsigit, takutillugillu qanoq uumasut suliarineqartarnersut, soorlu qanoq tisasarnersut, meeqqanut ilitsersuussinnaavasi imaluunniit qanoq aattortarnersut. Meeqqat peqatigalugit nerisassiorisi, nerisassiornissinni nerisassasi suminngaanneernerannik eqqartueqatigiissinnaavusi, nerisassanik pilineq nerisassioqatigiinnerlu ataatsimoortitsisarpoq, tamannalu timimut tarnimut anersaamullu nukittunerulersitsisarluni. Qanga pinnguarneq atorlugu ilisimasanik meeqqanut ingerlatitseqqiisoqartarpoq? Pinnguarnikkut meeqqat sammisaqaqatigalugit nuannernerpaajuaannarpoq. Pinnguaqatigiitigalugit oqaluttuarisaanerput kultureerpullu oqaluttuarikkit ukualu misilissigit. Oqaluttuatoqaatigut inuunermik atukkanik oqimaaqatigiissaarnerunissaannut tunngassuteqarpoq. Minnerunngitsumillu pinngortitaq ataasioqatigalugu naleqqussarfigisinnaallugu. Neriuppugut illit aallakaatitassianut malinnaasutit eqqumaffiginerulersimassagit peqqinnerput ilorrisimaartarnerpullu assigiinngitsutigut sunnerneqartarmat. Kiisalu isumassartitinneqarluarsimassasutit qanoq iliornikkut timertarneq anersaarlu oqimaaqatigiinnerulersissinnaanerlugit.